Уезар хурс эфиртон нотсун телепроект Зырдания дыккаг туры дыккаг хой, хоантам. Алкӕмӕн дӕр нӕ тынг ӕхсызгон у, нотсун телепроект Зырды цыппӕрӕм афоны хоодисджытӕ бонӕй-бонмӕ нӕ цӕстыты рост кӕй рӕзынц. Ныфс нӕ ис, дарддӕр дӕр афтӕ кӕй уыдзӕнис. Нырма ӕвӕлтӕрд сты, фӕлӕ иумӕ фӕстӕйӕ фендзыстут, паддзахадон драмон театрӕй та стъалытау куыд сӕрттивой, уый. Уымӕ нырма рӕстӕггӕ ӕмӕ ныр бузныг зӕгъӕм нӕ къордты ӕвӕллойгӕ ӕмӕ диссаджы сӕргълӕуджытӕн. Ирыстоны сгуыхт артист Хаситы Эммо. Ирыстоны сгуыхт артист Мамиты Гри. Журналист Джиоты Оксана. Телепроект «Дзырды командӕйӕн» тынг ӕхсызгон у ног курдиӕттӕ агурын, цӕттӕ кӕнын ӕмӕ сӕ мӕнӕ ацы сценӕмӕ хонын. Къордты сӕргълӕуджытӕ хайадисджытӕй алкӕимӕ дӕр ӕнӕхъӕн къуыри фӕкуыстой. Ныр алцыдӕр сӕхицӕй кӕнгӕ у. Фыццаг хизы сценӕмӕ Мамиты Грийы къорд. Хуыбиаты Таймураз. Хетӕгкаты Къоста ракӕс. Дзӕгъӕл мӕ ныууагъта мӕ фыд, Нӕ зонын мӕ мады рӕвдыд, Нӕ бӕстӕй фӕхицӕн дӕн сонтӕй, Кӕмдӕрты ӕнӕсӕронӕй, Ӕдыхӕй, ӕцӕгӕлонӕй, Мӕ уалдзӕг ӕрвыстон фыдбонтӕй. Фӕхӕссон ма загътон уӕддӕр, Фӕстӕмӕ мӕ иунӕджы сӕр, Мӕ Ирмӕ, мӕ райгуырӕн бӕстӕм, Мӕ цӕстысыг донау мызти, Мӕ зӕрдӕ фырцинӕй рызти, Куы скастӕн нӕ цъитиджын хӕхтӕм, Ӕрцыдтӕн. Мӕхицӕй фыддӕр, мӕгуырӕй куы ссардтон дӕу дӕр, мӕ уарзон, мӕ иубӕстон адӕм, нӕ хӕхтӕй, нӕ тыгъд быдыртӕй. Ӕмхуызон нӕ иуӕн дӕр нӕй, кӕм кусӕм, кӕм цӕуӕм, кӕм бадӕм. Лӕджы хуызӕн лӕг нӕм стӕм, бӕрӕг дӕр нӕ нал исдзыстӕм. Цы уыдзӕн нӕ фидӕн, нӕ фӕстаг? Кӕдӕмдӕр мӕхилӕн куырмӕй, гъе Уастырджи ракӕс цӕмӕй, нӕ фӕуӕм бынтондӕр фыдвӕндаг. Ӕма Таймураз ӕмдзӕвгӕ куд бакасти? Мӕнмӕ гӕсгӕ алцыдӕр интонационӕй тынг раст уыдысты, фӕлӕ стыхсти. Мӕ йӕ хъӕлӕс дӕр куыддӕр кодта. Алы куплеты дӕр ын куы уӕлӕмӕ кодта, куы дӕлӕмӕ иу тыхстдзинадӕй нӕуи. Афтӕ хорз. Оксана Таймураз тынг хайадисӕг у. Нӕлбӕрӕг. Мӕ ды та цы зӕгъдзынӕ? Хъуыстон ӕм, мӕ сӕры хъуыды уыди ӕрмӕстдӕр иу хъуыды. Сай диссаг у, цы-фӕнды нӕ зӕгъдзӕн Грийы къордӕй тӕхджынтӕй у. Фӕлӕ сӕй тынг фӕзынди, йӕ уый размӕ рахызт, мӕ Ирын рахызт. Стыр хицӕндзинӕдтӕ джы ис, мӕ хӕйы тыххӕй дӕр куыст бакодтой Гриимӕ, мӕ дыл фӕзынди тынг бӕрӕг, тынг. Кӕмдӕр иу толыгъдысты чердӕмдӕрты, фӕлӕ сахуырыджы нӕ. Бузныг, Чабӕх. Цӕй-ма базонӕм Грийӕн дӕр йӕхи хъуыды. Тому ховохӕм сывӕллӕттӕм ахӕм адӕмы адӕммӕ мӕнӕ алыхуызон адӕм нӕ кӕсы, куыддӕр у йӕ хабар. Йӕхи дунейы ис лӕппу. Мӕ уымӕй цымыдисондӕр уӕдджыгӕн фӕнды мӕ бомбарын сахӕм сывӕллон у, мӕнӕй та у курдиатджын сывӕллон. Афтӕ зӕгъун мӕ куы рбацыди уырдӕм куыддӕр сымахосы хъуыддӕгты никуы уыди ахӕм у, нӕуи. Мӕнӕ зӕвгӕтӕ уирозмӕ кости, нӕ кости, мӕнмӕ афтӕ кӕсы, мӕ гӕнӕнимӕ кӕддӕр кӕддӕрты иуздӕртӕ бакастис нӕ скъолайы, афтӕ кӕмдӕрты, фӕлӕ афтӕ зӕгъун мӕ мӕн активонӕй хайад иста, ивӕччигӕн нӕ уыди. Фӕлӕ уымӕ нӕ кӕсгӕйӕ тырнындзинад ӕвдисы, кӕсы фыццагдӕр сӕ мӕнӕн адӕймагӕй мӕ зӕрдӕмӕ тырнындзинадмӕ дӕ ис уыцы тырнындзинад. Ныр та ӕмзӕвгӕ хорз уыди. Цыдӕртӕ джы нӕ бакӕронмӕ кодтам, мӕ уымӕ ды хостӕггӕ тыхстӕ у, фӕлӕ уымӕн ницы. Афтӕ нӕуи нӕ разы сы хӕцыди уый сарӕзтай. Мӕнӕ ма куыд загъта, раст ын ӕй загъта, усы тыхсинӕдтыл гыццыл фӕтых ис. Сдӕр сымӕфсӕрмыдӕй кӕныс ӕви куыддӕр вӕййы. Алчидӕр дӕ ис ӕххӕст алцӕмӕй дӕр мӕ хъуамӕ уӕндон дӕр уай, мӕнӕ ахӕм куы рлайвӕд. Мӕнӕ уый та дӕ уӕздандзинад равдис, уый та хъӕугӕ у. Хобун оцысценомӕ цыходис тӕхизынц. Уыдонӕн сӕ бон боцис фыццаг туры фӕлварӕнты сӕрты ахизын. Бакӕсӕм сӕм. Абон та сӕ хъуыддаг куыд рауайдзӕн. Кӕмӕн бантысдзӕн абон та ӕртыккаг турмӕ ахизын, уый бӕрӕг уыдзӕн сахаты фӕстӕ. Ныр та байхъусӕм Грийы къордӕй Уалыты Раулмӕ. Галантты Люда, ирон фӕндыр дӕ ма фӕтӕрс ӕрцагъд. Мӕ Ирыстон, дӕ ме стыр уарзт, мӕ ристӕ, дӕ цардамондӕн ратдзынӕн мӕ уд. Мӕлынӕн мах нӕ хъӕуы Конституци, уӕ гӕрӕхтӕй нын реквием цӕгъдут. Зӕрдӕрыстӕн нӕ мӕ хъӕуы цӕссыг дӕр, мӕ риу фӕтоны адӕмы мӕстӕй. Ӕнӕ аххосӕй аххосджын цы фестӕм, нӕ хъӕбултӕ цӕмӕн хуыссынц цӕфтӕй? Ӕрбарвыстат ӕххуырст лӕгмартӕ Ирмӕ, нӕ хӕдзӕрттӕй нӕ урс хъӕдтӕм тӕрынц, нӕ фӕндӕгтӕ нын сыхгӕдтой мӕлӕтӕй, нӕ Иры къуымтӕй сабитӕ кӕуынц. Бӕгънӕджытӕй нӕ Ирдоммӕ ыскъӕрут, нӕ хъӕлӕсты нын хотыхтӕ тъыссут, цӕсгом пырхтӕй, уонгцухтӕй нӕ уадзут. Ныр бамбӕрстам, цы хуызы ныл тыхсут. Фӕкӕлы туг нӕ хъӕлӕсӕй уӕ надӕй, зынгарты нӕ ысфизонӕг кӕнут. Нацисттӕ кодтой ахӕм митӕ ӕрмӕстдӕр. Нӕ бынсӕфтмӕ нын цингӕнгӕ бӕллут, тӕппудтӕ не стӕм, зонут ӕй фыдӕлтӕй, хъайтартӕ стӕм дунейы цӕсты мах, ныууадзут нӕ, нӕ фӕнды мах уӕ марын, уӕ намысӕн цӕуылнӕ кӕнут аргъ, мах адӕм стӕм, адӕм стӕм, адӕм, нӕхи зӕххыл нын банызтат нӕ туг. Хуыцау уын нӕй, Чырыстийӕ нӕ тӕрсут, нӕ рӕстдзинад нын базондзӕнис дуг. Нӕ разы стут тӕригъӕдджын мӕнгӕрдтӕ, Ирыстоны уӕ худинаджы фӕд, мӕ рыст адӕм фӕци уынгӕджы сайраг. Ирон фӕндыр, ды ма фӕтӕрс, ӕрцӕгъд! Оксана ролмӕ цы форхӕсса? Фӕрсгӕ хорз бакодта, фӕлӕ ӕрмӕстдӕр иу фау, иу точком, Гримӕ кӕдӕмдӕр иу точком офтӕ касти, фӕлӕ фӕрсгӕ джах бакодта, мӕ зӕрдӕ уый размӕ ма йӕ чи афарста, чучи Арсен, Арсен. Ӕз дын иу фиппайнаг загътаин, ӕрмӕстдӕр афтӕ, дӕ сӕстынгасы тыххӕй афтӕ хорз ба, ну, Арсен ныййонг нымад дардта, фӕлӕ дӕр хорз зыдта. Емо оцходицагӕн домӕдтой, цӕмӕй сценӕйы мидӕг ма тыхсон ӕмӕ домын дын феххуыс. Ӕз арӕх фӕжурын алкӕмӕн дӕр нӕуи ӕрмӕст уымӕн нӕй, фӕлӕ иууылдӕр сывӕллӕттӕн фӕжурын, цӕмӕй гыццыл сӕ тыхстыл тых кӕной. Ролы тыххӕй та мӕ сфӕнды зӕгъын, сывӕллон у тынг бӕрӕг, тынг курдиатджын сывӕллон у, мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Иу цыдӕр зӕгъин. Тагъд кодтой, тагъд, атагъд кодтой. Алцыдӕр мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, интонацион куыд райдыдтай. Ӕрмӕстдӕр мӕ зӕрдӕмӕ ӕвиджы нӕ цыди, фӕндыди мӕ, цӕмӕй дӕ мӕнӕ цы эмоци уыдтӕ, уымӕ фылдӕр бакӕсон. Мӕ мын атагъд кодтой, куыддӕр афтӕ мӕм фӕкасти, мӕ тагъд кодтой. Ӕви фиппайнаг мӕм афтӕ та мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди. Ой. Гри Роулӕй дӕ зӕрдӕ куыд барухс? Шы фӕкуыста, уымӕ гӕсгӕ мӕ зӕрдӕ нӕ барухс. Нӕуи. Роул. Мама мӕ ӕрдӕг сахат размӕ афтӕ жырдтай, мӕ афтӕ куы ражырдтай, сӕддӕйт шегедер тынг шыдӕр. Еренгӕнӕн изӕгъӕн мӕ дӕс куы нӕ зонон, куыд ыл куыстам, шелг ды дӕр куыд куыстай, куыд дӕ фӕндыди, уӕд хорз уыди. Мӕнӕ зӕгъӕм, ӕз ӕй нӕ зонын, мӕнӕ Оксана ма мадӕ, мӕ роза лӕвыс, уӕд хорз уыди. Репетиция куыд Фӕлӕ уый размӕ шы арызтам. Цъус раздӕр ма, мӕнӕ ӕмӕ. Уымӕ гӕсгӕ афтӕ. Атагъд кодтай, эмоционалон ӕрдӕбон ӕндӕрхуызон арызтай, уый дӕр дӕ айрохи. Нӕ та дӕ курдиатджын лӕппу, тынг дзӕбӕх, алцыдӕр дӕм ис, ӕгъдауӕй райдайгӕ, дзӕбӕх сывӕллон. Фӕлӕ дын цӕмӕй хӕсы моменттӕ хъуамӕ уой у рукъӕн. Куыд фӕлтӕрдджынад, афтӕ дын нӕ зурынмӕ дӕм хыл кӕнын ӕви дӕ уый хъуамӕ мах райсӕм куыд фӕлтӕрдджынадӕн, урокӕн. Хорз, это хорз. Хуыодистӕй нӕ алкӕмӕн дӕр фӕндыд, цӕмӕй йӕ къухы стыр ӕнтыстытӕ бафта. Ирыстоны фӕсивӕд цас размӕцыддӕр уой, уый бӕрц нӕ бӕстӕ тыхджындӕр уыдзӕн. Фӕлӕ национ проект дзырдӕн йӕ сӕйраг миниуӕг у рӕстдзинад ӕмӕ уый бындурыл арӕзт ӕрцыд проект. Байхъусӕм Грийы къордӕй Ӕлборты Борсӕгмӕ. Галанты Люда, Реквием. Цӕгъдынц фӕдис дзӕнгӕрджытӕ нӕ Иры, Цӕгъдынц сӕрибар кӕнӕ та мӕлӕт. Дыууӕ хатты нӕ райгуырдзӕн Ирыстон, Дыууӕ хатты нӕ байсӕфдзӕн йӕ фӕд. Нӕ рухс зӕрдӕтӕ ацыдысты Ирӕй, Нӕ сонт хъӕбултыл нал ыскӕсдзӕн хур. Йӕ зӕрдӕйыл Ирыстон саутӕ скодта. Нӕй нал кӕнынц йӕ цӕстысыгтӕ сур. Нӕ уӕлмӕрдтӕ нӕ рыхгӕдтой сӕ фӕндаг, Нӕ мӕрдтӕй дӕр йӕ маст исы ызнаг. Ӕхсынӕ мары нал ӕфсӕды тугӕй, Фӕнды йӕ тынг, куы аскъуыид нӕ таг. О стыр Хуыцау, кӕм бамбӕхстӕ цы фӕдӕ? О, фехъус нын нӕ судзгӕ маст, нӕ рыст. Ирон лӕгӕн йӕ куывдмӕ кӕд нӕ хъусыс, Дӕу баййафӕд ирон мады ӕлгъыст. Нӕ, нӕ адӕмимӕ мачи дзурӕд кардӕй. Чысыл стӕм, фӕлӕ нӕ зонӕм тас. Ирон лӕгӕн йӕ кад, йӕ фарн сӕйраг у, йӕ тохы сӕр йӕ зӕххимӕ у баст. Нӕ зынгхуыстытӕ, Иры сахъ хъайтартӕ, уӕд уӕ Ныр то байхъусӕм, нӕ цытджын жюри дын куыд саргъ кӕндзысты. Чидӕр ӕппӕлдзӕн цыл. Мӕн ӕз. Дӕ хъуыды. Барсӕг зонгӕйӕ ибони айразмӕ дӕр рдӕбонӕй мӕнӕ идӕн дӕр загътон Таймуразӕн. Тынг срӕсти уый дӕр, тынг. Йе мдзӕвгӕджы ферохи, уый ӕппындӕр нисӕимӕ баст у, мӕ ӕппындӕр ницы нысаниуӕгимӕ, ӕппындӕр ницы. Барсӕг стыр куыст бакодтай мӕ дзӕбӕх сагӕй дӕр куыд хъӕуы сымдзӕвгӕ, афтӕ бакаста. Ферохи, нӕ ферохи, ницы, ницы кӕны. Хорз уыдтӕ. Ӕмӕ лӕмбынӕг дӕм хъусӕм. Ӕз Борсӕгы тыххӕй зӕгъджынӕн афтӕ чидӕртӕ зӕй иу хатт ма журын, чидӕртӕ шы проектмӕ дыгой хӕттыты дӕр бошыдысты, тыгой хӕтты, фӕлӕ Борсӕг ордӕм нӕдӕр ссыди. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ ӕз абон сывӕнын. Нӕ йӕ зонын, йӕ ахуыргӕнӕг ын шы зӕгъджини, куыдӕй, куыд шин сарӕзти, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ Борсӕг тынг курдиатджын лӕппу, йӕ хъӕлӕсы вӕрд куыдӕй райдыдта журын, мӕ хъуын сыстади, нырма мын асы проиды, нырма нӕ уыди никӕмӕй ахӕм ощущенитӕ. Ныры иу мӕм афтӕ кӕсы мӕ аккаг у, цӕмӕй дохтыр кӕна, уый та сӕ наставникӕй зависит кӕны, фӕлӕ нӕ уый тынг тынг дзӕбӕх уаид, куы бакусид. Мӕ афтӕ мӕм кӕсы, мӕ ам дӕр тыхстдзинадыл фӕтыхи, ӕрмӕстдӕр ӕви тыххӕй. Уый гӕнӕн нӕй ӕмӕ ӕмзӕвгӕ ма зыдтаид. Фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн афтӕ стыхсти мӕ уый дӕр фӕлтӕрдджинад у. Хуыцау зӕгъӕд ма йыл фӕтых уай. Бузныг Эмода хъуыдыйӕн, ныр та базонӕм жюрийыл карздӕр, уӕнгӕ хъӕдонбоздӕр дӕр хъӕролӕуын. No, anfasst oshan. Semmi дарддӕр уай. Ис зӕгъун, Борсӕг сӕхӕдӕг зӕгъӕд, афтӕ мӕ фӕндид. Микрофон ӕрвос, ма сӕ дӕхӕдӕг мӕ хъуыдытӕ зӕгъ. Ӕз шы хъуыды Йӕ бон нӕу тӕрсыдӕ. Борсӕг ничи дын журын. Ӕз бад. Дзырд фӕсивӕдон проект у, ӕмӕ фӕсивӕд Хъӕлдзӕгдзинадӕй фидауы. Хъӕлдзӕг дарут студи, ныфс уадзут хайадисджыты мидӕг. Байхъусӕм Грийы къордӕй Бестауты Робертмӕ. Хаджети Таймураз, Ир мӕ ныййарӕг. Мӕ чысыл Ир, ӕз дӕр дӕ фырт дӕн, ӕдӕрсгӕ сдзурын мӕ фӕнды, мӕ рухс бӕллицтимӕ фӕзындтӕн ирон куыздзагъд лӕджы кӕрты. Ӕмӕ мын ысдардта ног мӕй, кӕддӕр мӕ саст авдӕны хъӕд, дӕ зӕххӕн мӕ фӕндыди сонтӕй Сосланы уадзын арвы фӕд. Фсӕддон сабийӕ фыдрасыг, тӕхгӕ дымгӕйӕ зилгӕрыг, уыдтон, куыд калдта хсӕвы талынг, нӕ хуымтыл сусӕггаг цӕссыг. Фыдӕлты намысӕн йӕ дзырддаг, ирон кӕд дӕ, уӕд у фӕрнӕй, ӕфсарм дӕ ном, лӕгуарз дӕ мыггаг, ӕлдӕрттыл баивӕн цӕнӕй. Зыдтон хъызт боны уад куыд симы, зымӕг нӕ къул хӕдзар куыд рыст. Лӕджы зынӕвзарӕнты чиныг мӕ къахвӕндӕгты разынд фыст. Ысхӕстӕй равзӕрстон лӕгдзинад, фӕнды мӕн самонын хъӕрӕй. Фыдӕлты зард, сӕ ныфс, зӕрин саг мӕн сайы урс хӕхты сӕрӕй. Оксана куыдтӕм кӕсӕд, цыма Гриобони къорд лӕппуты иуылдӕр цӕмӕ рахизын кодтордӕм. Лӕппутӕ ницы зонын, фӕлӕ фӕлӕ уал ӕз иу цыдӕр зӕгъон. Уырыссагау зӕгъджан, сопровождаю сюди борсӕгмӕ абон по-моему амбылдтай. Просто дӕндзӕгвӕггӕдӕ ферох иуыл ницы ӕвзурӕг. Роберт дӕр ӕвзӕр нӕ уыди, фӕлӕ мӕмӕ гӕсгӕ Ӕмдзӕвгӕйыл бынтон нӕ фӕтых, ӕвзӕр дӕр нӕ уыдтӕ, фӕлӕ мӕн фӕндид Грийӕн ӕз иуварсӕй фиппаинаг нӕ зонын, фӕлӕ дарддӕр ацӕуой мӕн фӕндид. Сырӕзы ӕмӕ дзӕбӕх уыдзӕн. Роберт, тынг аив лӕппу, йӕ хуыз дӕр ирон лӕг, бакӕсӕм алцыдӕр Ифиппайнаг мӕм и, ма мӕнӕ мӕ ма ферох мӕн дӕр мӕ стих, мӕ дӕр ма хӕумӕй тарстӕ мӕ куыддӕр къонец вӕси, афтӕ дӕ сӕсылдӕр фӕзи, мӕнӕ ма сулӕфыдтӕ мӕ фӕстаг ныхас загъта, афтӕ Слава Богу, загътон ӕй, мӕнӕ ма фашист. Ӕвсы тыхстдзинад, лӕгтӕ стут мӕ гыццыл хъуамӕ тых кӕнат уссӕлдӕр. Ӕз мӕнӕ мӕхиӕттӕн дӕр фӕжурын, кӕсӕны сур дӕр ис лӕут, уӕ бинонты-иу сподын кӕнут уӕ розы, мӕ сын офтӕмӕй журут. Ой, куыд уый зоныс, сыфӕнды куы уӕддӕр уыдон мо сывӕллӕттӕ сты, уыдон фӕлтӕр не сты, фыдчохӕлттыты чи рбассыди, уыдонӕн зындӕр у. Афтӕ та хорз. Та карз хъуыды мын зӕгъ. Роберт уӕддӕр ирон гыццыл фӕкъуылымпы. Фӕлӕ йӕхи ачахста мӕ дарддӕр акодта. Ахӕм дӕр ис ахӕм ахӕм хъуыды зӕгъӕм, Роберты тынг кӕй фӕнды ӕмӕ йӕ тырнындзинад кӕй ӕвдисыс, уый сӕ ӕппӕты фыццаг мӕ зӕрдӕмӕ. Афтӕ нӕ зӕгъдзынӕн мӕ алыхуызон интонацитӕ исыс, мӕ цыдӕр формӕтӕ виппайдгӕ аразыс. Бирӕ иттӕджы ис, фӕлӕ фыццаг у дӕ тырнындзинад кӕсы адӕймагы зӕрдӕ ӕлхӕны. Мӕ ныртӕккӕ та йӕ мӕнӕ сыгъдӕгзӕрдӕ куыд куыд пълан кодта, афтӕ зӕгъон, нӕ дӕм зӕгъгӕ, усы сыгъдӕгзӕрдӕйӕ бакастӕ. Григор сӕ хӕс сыххӕст кодтой, ныр ӕнхъӕлмӕ кӕсынц фӕстиуджытӕм. Сценӕмӕ та ныр хизы Джиоты Оксанайы къорд. Байхъусӕм дзы Лолоты Георгимӕ. Ирон. Буцазой майдан ирон дӕн, уӕ скъифты тугмӕ уӕнгты. Иудзинад йӕ ныфс мӕ удӕн, амонд фарнхӕссӕг нӕ хӕхты. Мӕ дзырд ирон, мӕ зарӕг дӕр иронау, мӕ мидхъуыды, нӕртон хӕзнаты фарн. Ирон ӕгъдау, мӕ рӕхыс ӕмӕ къона. Ирон фӕндыр, мӕ цӕдисон ӕмбал. Мӕ сӕр хӕссын бӕрзӕндты ӕз ирон дӕн, ирон фырт дӕн. Мӕ ирондзинад акӕндзӕн кӕронмӕ. Ирон мӕ Хуыцау, ме стыр тых, мӕ дин, фыдӕлты намысӕй ӕдзух сӕрыстыр, мӕ ныййарджыты фӕдзӕхстӕй ныфсхаст. Ирондзинад мӕ дадзинты нӕ сысы. Мӕ бӕллиц у Ирыстонимӕ ӕмбаст. Уыдзынӕн ӕз Къостайау зондджын, нӕ уыдзӕн мӕ ахуырӕн кӕрон. Мӕ ахуыр мӕнӕн уыдзӕнис апджын, мӕхицӕн сараздзынӕн ном. Ӕма сӕрмагондӕй дӕ цходисӕгӕй цифӕнды зӕгъӕн? Георги йе мзӕвгӕ бакасти аивӕй. Аивӕй. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, гыццыл мамаджы хъуыдаид, афтӕ гыццылынджы эмоцитӕ фылдӕр куы уыдаид, фӕлӕ афтӕ хуымӕтӕджы йӕ аивӕй тынг дзӕбӕх бакасти. Йӕ дикцо дӕр, куыд дзуры, алцы дӕр джы ис. Мӕнмӕ гӕсгӕ, куы ма куса ноджы, уӕд хорз уыджини проектӕн. Аха. Оксана, дыккаг турмӕдӕн сырӕзт. Ивгӕ фӕкодта, фӕлӕ бынтон нӕ. Зивӕггӕнаг нӕу. Георги у фӕлладӕй дӕр тренировкӕты фӕстӕ суа арӕхдӕр алкӕмӕй фыццаг ӕрбасӕмбайда. Мӕнӕ айдӕн Робертӕн куыд загъта Грийы, йӕ тырнындзинадыл дӕр зыны. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, йӕ кармӕ гӕсгӕ гыццыл сывӕллонимӕ кусын дӕр зындӕр у. Кӕмдӕр нымайӕн не мбарыс, йе нжурыс, сыджы думыс. Фӕлӕ архайы, тырны. Абон кӕд алцы йӕ къухы нӕ бафтыди, уӕддӕр уӕддӕр мын хорз лӕппу у. Георгий ахӕм куы байразмӕ дӕр куыд ис, мӕн дӕр куыд ис, ӕд-иу кӕсфӕнды хайадисӕг куы рахызтис, уӕд-иу ахӕм загъд кодта, ахӕм алкӕддӕр шин кӕны. Куыддӕр мӕ фыццаг фӕнды мой адӕймаг Адӕймагзинад. Адӕймагзинад фыццаг у, журӕг у мӕ мӕстӕй. Куыддӕр алкӕддӕр шин кӕны. Зӕгъдӕй дӕр афтӕ. Стӕй дӕ ӕмзӕвгӕ кӕсу, хӕмсы дзӕбӕх ныхӕстӕ ис. Фӕнды мӕ Къостайы ахуыргонд куы нӕ ахӕм хуызӕстӕртӕ мӕ дын Хуыцау зӕгъӕд хъусӕгӕй дӕр Усе ӕмвӕзадмӕ схизай, ахуыр у, ви спорт у, ви кӕм уай, хӕм дын стыр ӕнтыстӕ суа. Ӕмзӕвгӕ та алцыдӕр хорз, дӕ сӕстӕсты мӕнӕ тынг хорз адӕймагы сӕст, мӕн афтӕ дын афтӕ хӕларзинадджы дӕ сӕстӕй мӕ афтӕ сыгъдӕгзӕрдӕйӕ дӕр бакаст, фӕлӕ хъӕуы интонацион бынтон Георгия фӕлӕ интонацион мӕнӕ эмоциональный моменттӕ ис, мӕ цъус сӕмӕй куыд куыдӕй зӕгъон, скъолайы формаджы ма уа, хатыр бакӕнут, ахуыргӕнджытӕ ӕвзӕрӕй нӕ журын, фӕлӕ ӕрмӕст выразительно нӕ, фӕлӕ йын йӕ эмоционально усы хъуыдыйӕдтӕ кӕд уыдысты, сӕмӕй сӕ иу иннӕмӕй цӕмӕйдӕр дих кӕна, ахӕм хуызы, уӕд сӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ, Георги дӕр сараздзӕнис. Афтӕ нӕ Ай та хорз, мӕнӕ ныртӕккӕ сӕуынӕм, кӕйдӕр загъдау мӕнӕ дӕ розмӕ мӕ уӕдта уыдысты, зӕгъунмӕ стыр диссӕгтӕ сарӕзтой дӕ розӕгтӕ дӕр мӕ бон зӕгъӕн нӕу. Хорз уыдтӕ, бузныг дӕн. Куыд ис телепроект Зӕрды финалмӕ ахизӕн? Нӕ зонут. Цӕхъӕ хыодисты аразын. Нӕ зонут. Фӕнды йӕ базонын. Уӕдӕ, тынг. Ныртӕккӕ сусӕгдзинад зӕгъдзынӕн. Хъӕуы ӕрмӕстдӕр къордты сӕргълӕуджытӕм хъусын, сценӕйыл кӕронмӕ хӕслӕвӕрд сыххӕст кӕнын ӕмӕ алы бон дӕр нысонмӕ тырнын. Зивӕг мо кӕнын, фӕлӕ бирӕ кусын. Уӕдӕ байхъусӕм Оксанайы къордӕй, Уанеты Сосланмӕ. Икъаты Владимир, мӕ мӕлӕн бынат. Мӕ мӕлӕн бынат рынчындоны нӕй. Мӕ мӕлӕн бынат карз тохы цӕхӕры. Сайыны бӕсты бабынон лӕгӕй. Лӕгау-лӕг та 100 азы нӕ цӕры. Мӕ мӕлӕты бон ӕрдзӕй кӕнгӕ нӕу. Кӕд бахъӕуы лӕг нывӕндтӕ нӕ Иры, Дӕ фыдгулы раз тохы бон ӕрлӕуу, Дӕ цирхъ ын асгар, фистон ма йӕ риуы. Мӕ мӕлӕты фсон низы хатт дӕр нӕу, Мӕ низӕн дӕр фӕразон дӕн, ӕвдудон. Мӕ Ир, мӕнмӕ дӕр ма фӕкӕс, Кӕддӕра дын куыд хъахъхъӕнон дӕ къӕбиц. Хъӕбулы хӕс, ӕвӕджиауы хӕс, Йӕ бафидын нӕ хӕднысан, нӕ къӕбиц. Мӕ раттӕг Ир, мӕнмӕ дӕр ма фӕкӕс, Кӕддӕра дын куыд хъахъхъӕнон дӕ къӕбиц. Дӕ фыдгулӕн нӕ ратдзынӕн ӕз бар, Цӕмӕй дӕ зӕххыл барджын алӕгӕрда. Ыссӕнда дын дӕ хъугӕмтты взар, Дӕ сионты хуыздӕрты дын ӕргӕвда. Фӕлтау мӕлӕт, ӕнӕрады мӕлӕт, Мӕ фыдгултӕй куыд ахуынон сӕдӕйы. Нӕ тохвӕзы куыд розына мӕ фӕд, Куыд ӕрцӕрон ирон лӕджы зӕрдӕйы. Оксана ацходисӕг мадзӕлттӕ тынг активон у ӕмӕ репетици дӕр афтӕ кӕны ӕви бынтон ӕвзӕр? Нӕ, нӕ, ӕвзӕрджын О, тынг ӕвзӕр. Нӕ, сӕвзӕр. Сӕмӕджы журыс. Георгий Ӕз дӕр ӕй сфӕлхат кӕнджынӕн, куыд ӕй касти гыццыл раздӕр. Уфтӕ нӕ бакасти, фӕлӕ мӕнӕн мӕ зӕрдӕм фӕзыди. Мӕ ма уырыссагау ма йын интернеты дӕр ис, уырыссаг ӕмдзӕвгӕтӕ дӕр кӕсы музыкӕйы фоны имӕ. Мӕ цӕст кӕсы тынг дзӕбӕх. Мӕ ма афтӕ фӕкастис, уырыссагау ын куыддӕр ӕнцондӕр уыдаид. Фӕлӕ Тарны бырсы ирон ӕмдзӕвгӕтӕ сахуыр кӕна, алы хатт дӕр активон у, спортмӕ дӕр ссӕуы, тынг дзӕбӕх лӕппу мын у. Стыр бузныг, Сослан. Гри тынг лӕмбынӕг дӕм хъусӕм дӕ хъуыдымӕ. Дӕ зырд кӕсы, уый дын цыдӕртӕ дӕр нӕ бамбӕрстой. Цыдӕр акцентгонд дын ис, мӕ усы акценты мидӕг дын цыдӕр ныхӕстӕ кӕронмӕ нӕ бамбӕрстон. Стӕй мӕм афтӕ кӕсы, мӕ сывӕрӕссагау фӕжурыс. Мӕнӕ куы фӕуырыссагау, уымӕ хъуыдытӕ сты уырыссагау, фӕлӕ журынч иронау. Мӕ ахӕм момент куы вӕййы, уӕд иронау сӕ хъуыдиат журыс, уымӕн йӕ уӕн кӕйдӕр зӕгъдау гӕнисмӕ бынтон дӕумӕ дӕр нӕ хауы, Оксана хатырбука, фӕлӕ гӕнӕн и нӕ мӕ хъуыды журын. Фӕлӕ уыцы хъуыдиаты рӕст кӕсы, уый уырыссагау куы журай, уырыссаг хъуыдыимӕ чи вӕййы, йӕ хъуыдиаты ӕвӕрд раст нӕ ражуры, нӕ радӕтты. Ахӕм куыддӕр уыдис, ахӕм хъуыдытӕ мӕм сывзӕрди, ды куы жырдтай, уӕд. Мӕнмӕ гӕсгӕ хӕусы еттӕм хъӕуы хъус ӕрдарын, сӕмӕджы акцент ма уа ӕмӕ хъуыдиат кӕсу, уый йӕ бынтон сӕмӕ йӕхи ӕрдгонау кӕса, ма уымӕн ма уырыссагау журс фылдӕр. Ну, хажары, тонажыран. Ма шаргато кӕм кӕныс? Шаргато кӕм кӕныс? Ахӕм акцент дын кӕсай чъребой шаргӕ. А? Уымӕн дӕр кой кӕнын. Иронау цъус хъуыды кӕныс. Мӕ куы журай стӕй иронау, уӕд зын вӕййы, ӕмӕ хъуыдиат радӕттын хъуыды ӕз кой кӕнын. Ӕви та курдиатджын кӕй дӕ, ууыл бӕрӕг у. Истӕм алшеппӕт дӕр дӕ тембр дӕр хорз у. Фӕлӕ хӕусы моменты дӕр нӕмӕнгӕй хъӕуы сраст кӕнын. Сӕмӕ иронау журай, ӕрмӕст ныхӕстӕ нӕ иронау, фӕлӕ иронау журын хойны, дӕ хъуыды иронау радӕттай. Мӕ ӕмзӕвгӕ кӕсу, кӕд дӕхӕдӕг ӕмзӕвгӕтӕ фыссӕд, уыцы хъуыдыты дӕр иронау хъӕуы радӕттын. Ӕви офтауыл сӕмӕ дӕр хӕст. Эммо, Ортистӕн бӕззы. Мӕн фӕнды иу цыдӕр бахох кӕнын. Ӕз мӕнӕ ерын сывӕнын, уымӕй мӕнӕ уирозмӕйы эфирӕй ерыны июнг дӕр фӕивтой нӕуи дӕ зӕрдыхатт. Лӕттын ноджы ӕвзӕрдӕр уыди. Ерын бакуыстой, нӕ? Ӕмӕ бирӕ фӕхуыздӕр и. Бирӕ дын фӕхуыздӕр и. Мӕнмӕ гӕсгӕ, мӕнӕ дын Григорий дӕр рост загъта, зӕгъгӕ ма дӕхиуыл акуыстай мӕ мӕнӕ скъолайы дӕр фылдӕр жур иронау, мӕ дын уый тынг баххуыс кӕнджин. Тынг. Афтӕ та дӕ хъӕлӕсы вӕрд, алцыдӕр дӕ и, дӕ хуыз. Мӕнмӕ гӕсгӕ дын алцыдӕр рауайджини. Афтӕ мӕм кӕсы. Телеуынынады сӕйраг студийы ныртӕккӕ ерыс цӕуы афӕдзы сӕйраг проект «Зӕрдӕ ӕртыккаг турмӕ ахизыныл». Ацы фӕсивӕд сты фидӕны стыр ахуыргӕндтӕ ӕмӕ ӕхсӕнады аккаг гоймӕгтӕ. Ныртӕккӕ сӕ цардвӕндагыл кӕнынц сӕ фыццаг стыр къахдзӕфтӕ ӕмӕ сӕ иуыл иумӕ бафидар кӕнӕм, цӕмӕй ӕмдзӕгъдӕй. Нӕ разы ис фидӕны стыр стъалытӕм. Ныр та байхъусӕм Оксанайы къордӕй Бикъойты Амондомӕ. Чехойты Оляйы фыст ӕмдзӕвгӕ «Зынгхуыст хъӕбултӕн». Нӕ зынгхуыст хъӕбатыр лӕппутӕ, уӕ рухс нӕмттӕн арфӕ кӕнын. Фӕнды мӕ уӕ ныййарӕг мӕдтӕн мӕ сӕр сын ӕрныллӕг кӕнын. Нӕ лӕппутӕн гуырдзыйы къухӕй ӕрдӕгыл куы банцад сӕ цард, нӕма бафсӕст Ирзӕхх сӕ уындӕй, йӕ сыджыт сыл афтӕ ныккалд. Нӕ Иры ӕнӕмӕлгӕ фырттӕ, кӕнӕм уыл ӕдзухӕй фыдох. Фӕйнӕрдӕм фӕцыдис уӕ уӕлмӕрд, ӕркӕна фыдгултыл уӕ бон. Нӕ фӕкъул уыдзӕнис нӕ мӕсыг, куыдфӕнды нуазой нӕ туг. Уӕ цыртыты раз ӕз фӕкӕуын. Астӕуыл ӕруадзӕм мӕ къух. Аманда. Мӕнӕн тынг сӕуы дӕ хъӕлӕс. Тынг рӕсугъд хъӕлӕс дын ис. Мӕнмӕ гӕсгӕ дын алцыдӕр хорз рауайджини. Фылдӕр дӕ хъӕуы бакусын ноджы. Мӕнӕ фӕжурын байдауын окончаниты ма зарут. Гыццылӕй сыма зарыдтӕгунд, афтӕ алы хатт дӕр фӕжурын ӕви тыххӕй. Нӕ, ис нӕ ис дӕр ӕмзӕвгӕтӕ, сӕгӕй дӕр ис ӕмзӕвгӕтӕ, кӕсыты иу кӕронӕй переход вӕйс дӕр хуызӕн мӕ нӕ ӕндӕр гӕнӕн нӕй. Фӕлӕ хом гыццыл арӕхдӕр уыдис ӕусы ивазын кӕрӕттӕ. Ӕндӕр алцыдӕр хорз мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ фӕсыдтӕ истӕ курдиат ныхасдӕрджынӕй. Оксано, дӕ хъуыды зӕрдиагӕй зӕгъ. Стыр чызг у. Ӕмӕ репетицийы вӕййӕм сертӕмӕ ӕз, мӕ уым дӕр тыхсгӕ кӕны мӕнӕй. Сӕмӕй тыхсы, сӕ елырсавы. Мӕ сорд мӕ сӕрӕнбонты мӕ къух никӕмӕ систон. Мӕ стыхсын байдон. Абон дӕр алшы нӕ сарызта, йӕхӕг дӕр ӕй зоны, фӕлӕ ӕвзӕр нӕ уыдтӕн. Бахуыдта, мӕн ма фӕнды зӕгъын, мӕ йын ӕз ӕндӕр ӕмдзӕвгӕ радтон. Ӕндӕр ӕмдзӕвгӕ, фӕлӕ йын афтӕ мӕхи ӕмдзӕвгӕ мӕхӕйом хой хъӕуы мӕ афтӕ скъуыдчук. Дӕхӕдӕг равзӕрстай амонда? Абон афтӕ. Фунджай 40 ат. Фунджи болай 40. Херен Оксана фунджи ку искудта фунджи, ста вачкан йогвдал хъуыды кодтон. Кӕд фунджиӕнгты борӕм. Фунджай 40 Хо иуӕй фунджмӕ кӕд фунж кӕд максималон бол, уӕд та зӕччигӕн амандӕн раттин авд балы. Аха. Уымӕн ӕмӕ йӕ афтӕ хъавгӕ, зӕрдӕмӕ хъаргӕ разырдтай. Куыд ӕй зӕгъон, уымаджы мӕнӕ иуӕй куы сисӕн эмоцитӕ хъуыди, фӕлӕ иуӕй та мӕнӕ куыд вӕййы зӕрдӕ ӕвзӕрзинӕдтӕй куы ныддур вӕййы, мӕ сӕссыг дӕр куы нӕ хомбой, ахӕм зӕрдӕ ракодтой. Стӕй уӕлдайдӕр Чехойты Оляйы ӕмзӕвгӕ уыдон зын кӕсӕн сты, уымӕн мӕ арф хъуыды вӕрди. Мӕ стӕй дӕ сахъхъӕн чызгӕн мӕнӕ мордӕгон лӕппуты тыххӕй дӕр мӕ тыххӕй хъуамӕ загътай, сымах хуызӕн взӕнгтӕ, гыццылтӕ, сывӕллӕттӕ. Мӕ ахӕм уӕззау ӕмзӕвгӕ куы кӕсай, уый ӕрмӕст йӕхӕдӕг дӕр у стресс. Хъыгагӕн, нӕ истори афтӕ у, мӕнӕн ус ӕмзӕвгӕтӕй зӕгъыстӕм. Мӕ сӕ нӕуи та хъуамӕ журат, уӕдӕ хъуамӕ сӕ зонат, гецъӕлӕй стырӕй фунджос сӕуави фынддӕсосӕттӕ хъуамӕ мах ус историтӕ зонӕм, ӕмӕ сӕ сыхуызы хъуамӕ хӕссӕм адӕмы рӕгъмӕ аивады уӕлты ӕмзӕвгӕтӕ, зарджытӕ, пьесӕтӕ, нывтӕ хуызы, нӕ алы хуызы сӕ хъуамӕ хӕссӕм, цӕмӕй сӕ зонӕм. Мӕнмӕ гӕсгӕ абон ды мӕнӕн мӕхимӕ гӕсгӕ, уӕд мӕнӕ мӕ мӕлӕттӕй дӕр раппӕлдой, фӕлӕ абон нырыйӕнгты ды амбылдтай мӕнӕ мӕ сестроз, стодӕн профессионалон актер. Мӕ дын ӕй мӕнӕ журын. Бузныг дын. Цалдӕр минуты фӕстӕ бӕрӕг уыдзысты телепроект «Зӕрдӕ цыппӕрӕмофон-ы» ӕртыккаг турмӕ чи ахызт, уыдон. Уӕдмӕ уал нӕ хъӕуы Хоситӕй мыкъуырна байхъусын. Хоситӕй мыкъуырдӕй байхъусӕм Икъаты Мадинӕмӕ. Галуанты Люда, Ирон хуыцау цӕфӕдӕ. Ирон хуыцау, ирон хуыцау цы фӕдӕ? Куы дӕм сидын, куы хъӕр кӕнын ӕдзух. Дӕ бон кӕд у, дӕхицӕй нӕ кӕд хоныс? Цӕмӕн стӕм дӕ рӕвдыдӕй уӕд цух? Кӕвдӕсӕрдтау нӕ ратон-батон систой, ратт махӕн бартӕ, адӕймӕгтӕ стӕм. Уӕрыччытау нӕ бирӕгътӕ ныхъуырынц. Хуыцау зӕгъ-ма, мах не сӕфтмӕ цӕуӕм. Ирыстонӕн мӕлӕт йӕ риуыл кафы, Гуырдзыстон нын фыдзиӕнттӕ хӕссы. Нӕ тугӕй уадзы худгӕйӕ рӕгъытӕ, нӕ бынсӕфтмӕ кӕл-кӕлгӕнгӕ кӕсы. Нӕ сӕтты знаг, йӕ дӕндӕгтӕ ысхъауы. Чысыл ма, дам, сӕ баззади уӕддӕр. Куы сцот кӕной, хъӕуы, дам, сӕ ныццӕгъдын, куыд нал ыздарой искӕд бон сӕ сӕр. Ирон Хуыцау, дӕхицӕй нӕ кӕд хоныс, дӕ табуйӕн нӕ Иры ма уадз цух. Ды цалынмӕ нӕ баххуыс кӕнай Ирӕн, дӕуӕн лӕгъстӕ кӕндзынӕн ӕз ӕдзух. Грик куыд райгонд дӕ, Владимир? Уӕлӕмӕ кӕдӕм кастӕн? Ӕмборнӕй Хуыцаумӕ, ӕмборнӕй молитвӕй хуызы исусдӕр хуыздӕр бамбӕрстон, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ гӕр бирӕ кастӕ уӕлӕмӕ. Ӕз ирон техникон ды куй кӕн. Уымӕн мӕ уӕлӕмӕ нӕ кастӕ мӕ сӕстытӕ нал уыдтон. Нӕ уӕлӕмӕ кӕсыс мӕ эмоционалнет кӕсы, уый куыддӕр контакт сӕфтон борсӕй. Хуыцаумӕ куывд, фӕлӕ нӕдӕр ӕй журыс Хуыцау. Мӕнмӕ гӕсгӕ гӕр уыдис мӕ сӕском нал зындис. Мӕ махмӕ ӕмбӕлдӕм сӕмӕй дӕ фенӕм. Мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ. Нӕ та эмоционалон, эмоционалнӕ разырдтай, дӕ куывд бӕрӕг уыди, сзырдтай уый интонацион раст уыди, курдиатджын чызг дӕ, фӕлӕ афтӕ техникон мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ. Ерын зӕгъӕм, мӕнӕ тагъд ахизыстӕм цъус мӕнӕ фоновый музыкалтӕм сӕмӕдӕртӕ мӕ цъус ӕмзӕвгӕ дӕр вӕргӕ кӕнистӕм, куыд мӕнӕ йӕхи постановка. Мӕ куыд молитва, зӕгъӕм, рахастохӕм кӕлмӕрзӕн гудын. Ушы форма куыдаид музыкаимӕ дӕр рӕсугъд, уӕд у. Фӕлӕ нӕма. Нӕуи та тынг дзӕбӕх чызг дӕ, курдиатӕй ӕххӕст. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕсыдтӕ. Айразмӕ рахызт дын мын куыддӕр усы усы рдӕм носыдтӕ, фӕлӕ мын ерын тынг фӕсыдтӕ. Мӕ ма уый дӕр зӕгъджынӕн. Грийы куыст дӕр мӕ Эммойы куыст дӕр ӕз мӕхи уыдонмӕ нӕ борын, ӕз профессионалон артист нӕ дӕн, нӕ, фӕлӕ ӕз ӕмдзӕвгӕтӕ уарзын, ӕмдзӕвгӕтӕ фыссын, куыд мӕ бон у, афтӕ сӕ зӕрдӕйӕ удӕй, уыдон та профессионалон артисттӕ сты мӕ Эмма дӕ куыст дын ошиос фыццаг хатт уынын, мӕ мӕ зӕрдӕмӕ ссӕуы. Бузныг. Сайтынг бӕрӕг у адӕймагы лӕгӕй-лӕгмӕ куы зонай йе мдзӕвгӕ вӕрын Людӕйы Имӕ зонгӕ у, мӕ зоны Людӕйӕн йӕ миддуне шы уыди, ӕмӕ йӕ шы хуызӕн зыдта и тусы мдзӕвгӕ. Ӕмӕ бамбӕрста, фӕлӕ Гришы загъта, уӕлӕмӕ кӕсын, уый бынаты ис усы мдзӕвгӕйы, фӕлӕ уый ӕз бирӕ нӕ. Хъуамӕ дын дӕ сӕстынгас мах-мах фесафӕм. Скаста, фӕстӕмӕ махмӕ ракаста, адӕммӕ ракаста. Фӕлӕ тынг хорз уыдтӕ, мӕ зӕрдӕ фӕсыдтӕ. Мӕнӕн мӕнӕ уыцы уӕлӕмӕ кӕй кости, уый мӕ сӕстынгос у, уый ныззӕвӕрдтон, сывӕллонджы бынтондӕр ницы. Мӕнмӕ гӕсгӕ афтӕ раст у, ӕз мӕхи исын хатдзӕгтӕ алчи алыхуызон кувы, чидӕр йӕхи нымӕр афтӕ куыддӕр кувы, цыдӕр куы фӕлӕ ӕз куы фӕкувын Стыр Хуыцаумӕ, уӕд ӕм ӕз уӕлӕмӕ кӕсын, сӕумӕдӕриддӕр мӕ куывд кӕронмӕ фӕвӕййы уӕдмӕ дӕр. Ӕмӕ ам та уыдис фыццаг куплеты, ӕстӕй хъуымӕ мауал кастаид, уымӕн джи ныхӕстӕ, ӕмӕ фӕстаг куплеты обращение к Богу, уый уынын ӕз афтӕ. Иннӕтӕн алкӕмӕн йӕ бор йӕхи у, фӕлӕ Хо, ӕмбисонд йӕхи. Дарддӕр. Фӕлӕ алцыдӕр уыди хорз, ӕрмӕстдӕр мӕнӕ хӕусы окончаниты ӕз мӕхӕдӕг кӕм журын байдайын. Гыццыл мын ӕй райдыдтой дзурын кӕмдӕрты. Афтӕ та хорз, бузныг дын. Ходистӕ ныртӕккӕ алкӕй дӕр цымыдис кӕны иу хъуыддаг. Сымах цы бауыдзыстут? Ӕртыккаг турмӕ чи ахицӕн? Алкӕй дӕр ӕндавут ӕмӕ алчидӕр тыхсы, уӕдӕ уӕхӕдӕг дӕр ма ауӕрдут уӕ тыхтыл. Ис уын хорз фадат лӕвар цӕттӕгӕнджытӕ. Байхъусӕм Эммайы къордӕй Бакъоты Арсенмӕ. Галуанты Людӕйы фыст ӕмдзӕвгӕ «Фӕдис». Цӕмӕн цӕрын рӕстзӕрдӕйӕ нӕ Иры? Цӕф бирӕгъау цӕмӕн ниуын ӕдзух? Кӕй бафӕрсон, кӕй зӕрдӕ мыл фӕрисдзӕн? Цӕмӕн ыстӕм кӕрӕдзи форнӕй цух? Ӕвӕццӕгӕн, мах нал ыстӕм ирӕттӕ, Фӕтчыгъӕдӕн фыдӕлты ном хӕссӕм. Сӕрыстырдзинад амарди нӕ туджы, Ӕмӕ нӕхицӕн карз тӕрхон хӕссӕм. Фӕивтам мах, ӕвзӕрырдӕм фӕивтам, Куы бандзыг ис нӕ дадзинты нӕмун. Ирыстон дӕр нын иу уыдаид абон, куы уыдаид зӕрдӕрисгӕ ирон. Кӕд ма уыдзӕн дыууӕ дихы Ирыстон, кӕд ма цӕрӕм ӕгомыгӕй, куырмӕй? Нӕ иудзинад не стӕм мах нымады, нӕ кӕрӕдзи махӕн сомбон нӕй. Нӕхицӕй цӕуы хорз дӕр ӕмӕ ӕвзӕр дӕр. Нӕхицӕн мах цӕуылнӕ кӕнӕм аргъ? Нӕ, нӕ иудзинад Нӕ хъысмӕтыл цӕмӕннӕ дзурӕм иумӕ, Кӕд базмӕлдзӕн нӕ иудзинады цалх? Кӕрӕдзи фарсмӕ балӕууӕм нӕ хӕхтау, Ӕфсымӕртау зӕгъӕм нӕ катай, рис, Уӕд зона дуне, хъазӕн хъултӕ не стӕм, Нӕ адӕммӕ дӕр иудзинад кӕй ис. Нӕ Иры хъысмӕт тӕрӕзтыл куы лӕууы, Мӕ хъуыды уын зӕрдӕрисгӕ зӕгъын, Мах аныкъуырдзӕн хицӕнтӕй фыдрӕстӕг, Ӕмӕ нӕ кой дӕр нал уыдзӕн зӕххыл. У махыл баст нӕ сабитӕн сӕ сомбон, Цӕмӕй сыл хинӕй ма рацӕуа дуг. Ӕмӕ нӕ Иры ма рыййафой дихтӕй, Ӕмӕ та сомбон ма ныккӕла туг. Ӕз бафӕлладтӕн хӕстытӕй, зын цардӕй, Мӕ Ирыстон, дӕ хъысмӕтыл мӕ рис. Куы фесӕфӕм ӕндӕр адӕмтау мах дӕр, Ӕмӕ мӕ зӕрдӕ хъӕр кӕны: Фӕдис! Оксано, дӕ хъуыды? Рӕсджы ис, ос, уӕнгтӕ, фӕлӕ фӕлмӕнгонд лӕппу зыны, фӕлӕ куы разырдтай, уӕд дӕ дӕ миддуне афтӕ залмӕ рапырх кодтай. Мӕ фӕндыд ёмӕ бауромун, мӕ иуылдӕр ыздӕм хъусон иунӕгӕй. Тынг дзӕбӕх уыдтӕ. Куыд рӕхсын дзӕвгӕтӕм Гри? Арсен. Арсен ӕххӕст у алцӕмӕй дӕр. Курдиатджын лӕппу дӕ, ахуыр дӕр дзӕбӕх кӕнджынӕ. Нӕ кӕныс. Ирон ӕвзаг дӕр кӕй зоныс, куыд ахуыргӕнинаг, афтӕ афтӕ зоныс ӕй, нӕ? Чингуытӕ кӕсыс? Ӕмзӕвгӕтӕ? Чингуытӕ бакӕсыс исты? Кӕмон кӕсыс, кӕй дын зӕгъы ӕви нӕ? Тынг ӕфсӕрмгӕнон. Зӕнӕдӕлмӕ ахуырмӕ дӕр ӕвзӕгъд кӕй дӕ ӕмӕ курдиатджын лӕппу кӕй дӕ. Фӕлӕ хабон ус ӕмзӕвгӕ мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ къумӕлдой цъус ӕндӕрхуызон. Хуымӕтӕг каст нӕ, хуымӕтӕгӕй йӕ цӕмӕй журай. Фӕлӕ йӕ цъус крупныйӕ дӕр хъуыди журын мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ цъус. Ӕмӕ дӕ къухты тылд кӕсы, уый та хъӕуы 90% фӕкъаддӕр кӕнын. Уым нӕмӕнгӕй дӕн, мӕнӕ нӕмӕнгӕй хъуамӕ дӕ къухтӕ уый ну, Гергиев фестадтӕ мӕ сӕ афтӕ тилыс, уфтӕ тилыс, афтӕ кӕныс, уфтӕ кӕныс, зӕрдӕйыл 15 хатт ныххӕсыдтӕ. Уый у тынг бирӕ. Тынг бирӕ. Гӕнӕнимӕ фенын кӕнӕн куыннӕ у, фӕлӕ гӕр бирӕ мӕ. Дӕхӕдӕг та дзӕбӕх зырдтай. Дзӕбӕх журыс, дӕ хъуыдытӕ дӕттыс, дӕ цӕсгом змӕлы, эмоцитӕ дӕр дӕ ис, фӕлӕ къухтӕ холырдӕмты джихъӕуы, ницы пайда у. Бузныг дӕ хъуыдыйӕн. Къухты тыххӕй дӕр дзырдтут гӕр бирӕ, фӕлӕ гыццыл тыхсты тыххӕй дӕр куыддӕр эмоцио хӕссын бодили, куыддӕр дын рогъоди, фӕлӕ уымӕн ис у. Эмоционально шы хъуыди саразын, уый сарӕзтай, мӕнмӕ гӕсгӕ цыдӕриддӕр дӕ домдтон, уый сарӕзтай, стыр бузныг дын. Фӕлӕ та мӕнӕ кӕй фӕкъуыхсы дӕ гыццылы, уый уыди дӕ тыхсты тыххӕй, уый ууыл тох кӕнын хъауджи нӕуи. Афтӕ та тынг хорз. Ходисӕг цӕттӕ, цӕттӕ сты жюри дӕр. Мӕн та хъӕуы ходисӕг рахонын. Ӕмӕ рахонӕм Плиты Донайы. Бестауты Аланӕ фыст ӕмдзӕвгӕ «Ысфедтон фын». Ысфедтон фын, сыгъди Цхинвал, хъуысти ӕхсӕнгӕрзты ӕхстытӕ. Ӕрыгон лӕппуйӕн йӕ сӕр куыд ӕхстой сау знаджы нӕмгуытӕ. Ысфедтон фын, ныррызт мӕ Ир, бырстой йӕм алырдыгӕй знӕгтӕ. Кӕцӕйдӕр райхъуысти кӕуын, ныййарӕг байсӕфта йӕ фырты. Уыдтон. Уыдтон ӕз фын, лӕдӕрсти туг, мынӕг хъӕлӕсӕй мӕм ысдзырдта: Ӕрыгон, цардбӕллон хъӕбул, цӕрут, ӕнамондӕй ӕфсымӕртӕ. Уыдтон ӕз фын, фын дӕр нӕ уыд, 2008 уоди цӕстыл. Ирыстон сау туджы мӕцыд, ӕмӕ нӕ хъӕцыдтӕн мӕ рыстӕн. Уыдтон ӕз фын, сыгъди Цхинвал, хъуысти ӕхсӕнгӕрзты ӕхстытӕ. 2008 август, сӕрд, Ирыстон рухс кӕны йӕ фырттӕн. Гридоно фӕхуыздӕр. Донӕ рождта иттӕг хорз, тынг хорз Дона. Мӕнӕ фсымӕ куыд зӕгъон, ӕхсаргӕ сылгоймаг дӕ хатыр бакӕн ахӕм абарстӕн, фӕлӕ сылгоймаг федтай ӕмӕ йӕ банкъардтай уыцы мӕ дӕ сӕсты раз уыдис, афтӕ зырдтай мӕ ӕмӕ дын тӕригъӕд дӕр фӕкодтой, зӕгъын, ахӕм гыццыл чызг хъуамӕ ахӕм ӕмзӕвгӕтӕ кӕсид. Хъыгагӕн нын Хъыгагӕн, иу хатт ме зӕгъджынӕн, истори сӕхӕм у. Аивад дӕр имӕ ӕмгом сӕуал хатт дӕр. Нӕ историйыл сывӕззау бонтӕ сдис уым разыны. Ӕмӕ хъуамӕ нӕ сывӕллӕттӕ ирӕн уыдтаиккой хевӕд сыгъдӕг арв сӕ сӕрмӕ. Фӕлӕ ӕндӕр бонтӕ ӕрвыстой ӕхстыты. Ныр та сыгъдӕг арвы бынмӕ сӕрӕм, фӕлӕ нын уыцы фӕд баздадис ӕмӕ ахӕм ӕмзӕвгӕтӕ истӕм изӕг. Ӕмӕ тынг дзӕбӕх радӕттой. Тынг афтӕ, куыд ӕй зӕгъон, афтӕ хъавгӕ, нӕдӕр дын мӕнӕ-мӕнӕ тӕккӕ иуырдӕм ахизы кӕнӕ фӕлӕ усы дзӕбӕх афтӕ. Нӕдӕр уӕлӕмӕ хъуыдисау, нӕдӕр дӕлӕмӕ. Дӕ фын рожырдтой тынг дзӕбӕх. Оксона хъусӕм дӕ. Шалаздылша 15. Хӕсты фӕстӕ дозы фӕстӕ райгуырдтӕ. Сай диссаг у, азтӕ куыд лизынч. Хъуыстон ӕмӕ мӕ сӕстытыл ӕусы бонтӕ ауади, усы гуыбар-гуыбуртӕ ӕмӕ усы фӕдисы адӕм дыууӕрдӕм кӕрӕдзи сӕрты куыд схъиудтой мӕ куыд ӕйт кодтой, афтӕ сӕ дзы росыди. Афтӕ сос хӕстӕй росыди. Росчмон мо шолбохизӕд, мо куолдын уӕд охӕм хабӕрттӕ, фӕлӕ шмо хӕудӕттӕ хъуыстон мӕ чызг мӕ дын хуыцау мо куы бавзарын кӕнӕд хӕудӕттӕ. Здарджы шӕф нӕ фӕдӕн мӕджы хӕсгӕ нӕ кодтон, фӕлӕ зӕрдӕйы уырыссаг ӕгъдау травма баззайы. Мӕ хӕуи мӕнӕн дӕр сӕжоз иумӕ сӕжоз мыл сыди. Мӕ дын хуыцау зӕгъӕд, макуы фенон хӕмсдӕртӕ, мӕ зӕрдӕмӕ фӕсыдтӕ. Дарддӕр дӕр дын ӕнтыстытӕ уӕд. Зӕгъӕм, Данонӕ, мӕ Мӕнӕ куы халӕм хицӕнӕй эмоцитӕ кайсӕм, нӕ хицӕнӕй куы халӕм, нӕ уӕд гӕнӕн им алкӕмӕ дӕр уым хъуамӕ афтӕ уыдаид, уым афтӕ уыдаид, стӕй ам хъуамӕ уыдаид цыдӕр пауза, интонацион нашырдӕм. Фӕлӕ сӕйраг у ӕмзӕвгӕ шы кӕсыс, уый адӕймаг куы ӕмбара, мӕнӕ хайадисты иннӕтӕ дзурын, уым адӕм кӕмӕйдӕр гӕнӕн и раппӕлӕм, стӕй уымӕй дӕр зӕгъӕм, фӕлӕ уымӕ уым дам интонацион нӕ уыди, мӕ ӕрдӕбони дӕн куыд загътон, Арсенӕн зӕн эмоционалнӕй ӕндӕр хуызон куыддӕр хъуыди зонын, фӕлӕ хан та йӕ афтӕ разырдта, хъуыды радӕттай, мӕ стӕй мӕн нал хъӕуы дӕ интонациотӕ мӕ цыдӕртӕ. То есть куы бандавай адӕймагыл, уӕд сывӕлдай у. Сӕйраг у хъуамӕ бандавай. Хен интонаци у ис. Нӕ, раст. Фӕлӕ афтӕ тынг хорз. Ноджы иннӕ хатт ӕрын фылдӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсынӕн ӕз ӕвӕццӕгӕн иннӕ хатты джиндӕвӕн мӕ афтӕ мӕм кӕсы. Мӕм афтӕ кӕсы. Мадамат тынгдӕр сдӕр. Мамо исты Людайы стихтӕй ма исты койтӕд хорз уайд. Бузныг уын ныр йӕ къорды сӕргълӕууӕгы хъуыды дӕр базонӕм. Цыдӕриддӕр доноймӕ зыдтам, куыд ыл базыдтам, сыджы къуымойӕ сӕстыты иууылдӕр сӕ сорыстов сӕнӕвди доно. Шыдӕриддӕр загъта Григори, мӕджы шы домӕнтӕ уыди алкӕшы ӕмзӕвгӕ дӕр сын райхалын, бамбарын сын ӕй кӕнын, хам шы хъӕуы, хам та шы эмоци хъӕуы, хам Хуыцаумӕ у, хам адӕммӕ у, шы у, сӕй тыххӕй у. Хам дӕр йӕхӕдӕг дӕр ӕй зӕгъджини, кӕд ӕй бафӕрсат, уӕд фыццагӕй куы райдыдтам аразын ашы ӕмзӕвгӕ, уӕдӕй иухуызонӕй агуырдтам, агуырдтам зӕнхуыздӕр куыд уыджини. Ӕмӕ стӕй ссыдыстӕм уышы иу зырдмӕ ӕмӕ йӕ кӕйджы къумауа мидӕгӕй мӕнӕ уышы кӕмдӕр тасджиноддӕр, кӕмдӕр ӕрдӕгфынӕйӕ куы фехъал вӕййы адӕймаг. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ абон бирӕ нӕ зурджынӕн, мӕнмӕ гӕсгӕ абон Дана алцыдӕр рауади куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Фехъуыстай мӕ, стыр бузныг дын. Ис ма нӕм иу хиодисӕг. Уымӕ дӕр байхъусӕм ӕмӕ стыр бӕстӕ базондзыстӕм Грики ӕппардзӕн йӕ къордӕй уый. Къуылыхты Давид. Галуантӕ Люда, ӕртӕ хуры. Чырыстон дӕн, хъаугъа, хылтӕ нӕ уарзын. Фыдкой мӕ фыдныхӕстӕй ацӕуын дард. Ӕз ме фхӕрджытӕн дӕр ныббарын, хылкъахӕгӕн зонын ӕгад у йӕ цард. Фӕлӕ куы скӕнай фыдмасты мӕ мадӕн, фыдхӕстӕй тӕссагдӕр уыдзӕни мӕ хыл. Нӕ ныббардзынӕн ӕз ӕфхӕрӕгӕн зонӕд, фӕсмойнаг фӕуыдзӕн, кӕй цӕуы зӕххыл. Нӕ бацыдтӕн ӕз никӕй тӕригъӕды, абырджытӕм нӕ лӕууыдтӕн ӕввахс. Ӕз никуы ницы радавтон мӕ царды, мӕ намыс сыгъдӕг у мӕ адӕмы раз. Фӕлӕ зӕгъгӕ фӕрынчын ис мӕ хъӕбул, ӕмӕ йӕм систа удхӕссӕг йӕ фат. Ӕз радавдзынӕн, куыд, кӕцӕй, нӕ зонын, куы мӕ хъӕбулӕн ӕхцайыл баст йӕ цард. Ӕргом зӕгъын, ӕз тынг тӕрсын мӕлӕтӕй. Тӕрсын дзы афтӕ, ӕмӕ йын нӕй зӕгъӕн. Йӕ койӕ дӕр зодаргӕй нырризын, мӕ тасӕн хеуӕд нал вӕййы фӕуӕн. Фӕлӕ, зӕгъгӕ, мӕ Ирыстон фӕтыхстис, ӕмӕ йӕ уӕлахизӕн бахъуыдис мӕ цард. Нӕ фӕтӕрсин, мӕ уд нывондӕн хӕссин, зӕгъин ӕз бузныг, кӕй бабӕззыд мӕ цард. Ныййарӕг мад, йӕ хъӕбултӕ, Ирыстон, ӕртӕ хурау мын судзут, цӕй, цӕрут! Гри, Давид куыд уыд абон? Тынг дзӕбӕх уыдис. Дис кӕнын иуозмӕ ӕви дуозмӕ, афтӕ куыд фендӕрхуызон дӕ. Фӕивтай, фендӕрхуызон дӕ. Хорз уыдтӕ чыбырзырдӕй. Ингӕнӕн ды куыд куыдӕй разырдтай, зӕгъӕм ӕй, зӕгъӕм ӕй афтӕ журӕн, уӕд мыл не сфидыдтаид. Уымӕ алкӕмӕн дӕр йӕ сжуры уый йӕхӕдӕг куы мбара ӕмӕ сараза уым уверенный у. Мӕн афтӕ хъуамӕ уон, ме радӕтта. Уӕд мах дӕр барынджын. Мӕстӕй фаутӕ нал вӕййы. Джӕбӕхуӕттӕ дистыл кӕнын нӕуи. Мӕхи хуызы мӕ тынг джӕбӕх зонын, мӕнмӕ кодта, уым дӕр хорз уыдтӕ, фӕлӕ ерын куыдтӕ, афтӕ нӕ уыдтӕ. Тынг хорз, ноджы тынгдӕр мӕ тынгдӕр. Дӕуӕй дӕр домджынӕн нӕ, фӕлӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынӕн иннӕ хатт кӕддӕр зӕгъдахъом ӕмӕ дисы нал бафтауджынӕ иннӕ хатт. Дӕр мӕ боды Давид. Фӕстӕмӕ анчой кодта. Йӕхи дызӕрдыг нӕ кодта, зыдта йӕ рахизджын мӕ тынг дзӕбӕх разурджын. Мӕн бантысти тынг дзӕбӕхӕй разырдтай Давид. Дарддӕр фылдӕр гризагъдау, кӕйдӕр загъдау мах нӕ конкурент дӕ, фӕлӕ дзӕбӕх куы уайы, уӕд проект барӕсугъд кӕнджынӕн. Бузныг. Ницы зӕгъинаг дӕн, цыдӕриддӕр мӕнӕ ауи тыххӕй фӕжурын. Фыццаджыдӕр ӕмзӕвгӕ равзарӕм, кӕм нӕджы цы хъӕуы, уый сывӕллон дӕ куы фехъуса. Хомын Давидӕн бирӕ ницы зыдтон, ӕрмӕстдӕр ын ӕй бомборын ӕмзӕвгӕ райхӕлдтон, мӕнӕй бомборын кодтон. Ӕмӕ зӕнӕй дӕхицӕй мидӕгӕй дӕ уды куыд уоид, куыд ӕй хотыс, афтӕ. Ӕмӕ ма есте афтӕ гыццыл йӕ реттӕ кодтам, ӕмӕ йӕ родӕтта, мӕнӕ абонӕй куыд федтам, афтӕ. Стыр бузныг дын, Давид. Ныр жюри лӕмбынӕг мӕм байхъусут ӕндӕр ӕвӕццӕгӕн рох у фыццаг туры испайда кодта Туцыборӕймӕ. Проекты фӕткмӕ гӕсгӕ къордты сӕргълӕуджытӕн уый бар ис ӕмӕ ӕнӕхъӕн проект сӕ кӕрӕдзийы хайадисджытӕй ӕрмӕстдӕр иу хатт иу хайадисӕг фервӕзын кӕной. Фыццаг туры уыцы барӕй ничи спайда кодта, фенӕм ахӕм барӕй исчи спайда кӕндзӕн. Ӕвӕццӕгӕн та стӕм тӕккӕ сӕйрагдӕр хъуыддагӕн. Рахиз сценамӕ кӕм стут? Абон дӕ къордӕй чи ацӕудзӕн? Гӕнӕн ис дыууӕ ӕрвитут. Проекты фӕткмӕ гӕсгӕ нӕй гӕнӕн, Гри, дӕ бортӕ дын лыг кӕнӕм. Шы нӕй гӕнӕн. Дыууӕ, ӕртӕ, цыппор. Эс. Иу. Нӕ зонын, уымӕн мӕ уымӕн мӕ нӕ зонын. Никӕмӕн ӕмбисофтӕ. Алхатт дӕр ӕй зыдтон, ерын дӕр мӕм пъланы чидӕр уыди, афтӕ ӕддӕр куыддӕр, фӕлӕ хъуыддаги мидӕги ма афтӕ дзӕуынмӕ иуджы куыддӕр рохисӕн ис ӕви алчидӕр уӕ йӕхи хуызы у ӕппаринаг уе сыппарӕй. Абон цы федта, уымӕ гӕсгӕ. Абон цы федта, уымӕ гӕсгӕ. Нӕуи. У, мӕнӕ иу барӕй мын ис пайда кӕнӕн мӕнӕн. Дӕуӕн нӕй. Ис. Уый уый эмой курдӕй А, уый искӕй вӕтты. Омӕ хорз. Уӕдта Борсӕг ахауд. Борсӕг у мӕнмӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ нӕй хъумарвыстаин Роберты. Ноджы хуыздӕр. Хуыздӕр фӕци. Нӕй хъумарвыстаин Роберт. Дыууӕ хатты кой кодтай. Хо. Нӕдӕр Томуй, нӕдӕр Раулы. Фӕлӕ дӕу. Уый дӕр дын стейдзӕджынӕн сӕмӕ. Уый алкӕй сурдӕг ӕвзурын. Фӕлӕ ды та курдиатджын лӕппу кӕй дӕ, бӕрӕгдӕр, хуыздӕры, фӕлӕ абон кӕй ницы сарӕзтай. Борзӕй, шас хуыздӕр уайы, куыд ӕй зӕгъын, Роберт дӕр тынг дзӕбӕх у. Хуызӕ буламӕ бакӕсид Роберт Де Ниро в молодости. Афтӕ нӕ Алцыдӕр куыд ӕмбӕлы, афтӕ, фӕлӕ куыд, куыд ӕй зӕгъон, адӕймагӕй куы ӕнхъӕлмӕ кӕсой цыдӕр, мӕ стӕй кӕд ницы сараза, Роберто рахызти ме имзӕвгӕ рахыззырдта. Мӕн афтӕ бакуыстон, от Сесилия разырдта. Мӕн афтӕ. Ды та уый нӕ сарӕзтай. Ды нӕ батыхстӕ ӕмӕ куы бакӕсай, нӕ, нӕ бафыдӕбон кодтай, куыд ӕй зӕгъон, зон нӕ ахуырӕй кодтай, хъавыдтӕ, алцыдӕр дӕ фӕндыди, тырнындзинад дӕр дӕм ис, фӕлӕ хам у сӕйраг ам. Хам уый размӕ ссӕуы, мӕнӕ хъӕуы. Раст зӕгъгӕйӕ, мӕнӕн дӕр афтӕ нӕ зонын. Нӕ зонын. Хъуыдытӕ кодтон чиздӕмдӕрты, иуырдӕмты, иннӕрдӕмты. Кӕрӕдзимӕ хъыгтӕ нӕ кӕнӕм. Мӕнмӕ ракӕсут хабар. Йӕ зӕрдӕйы уаг дӕр уӕ ничи халы. Ды уай, ды уай или ды уай, уӕддӕр уӕ бауарзтон, мӕ уӕ кӕдфӕнды дӕр уарзджынӕн. Бамбӕрстат мӕ? Хъыгагӕн мын тынг зын у мӕ зӕгъон. Иду. Зӕрӕдты зӕгъдау, мӕ кӕуынджаг мӕ хъуырмӕ ссыди, тынг зын мын у, ӕртӕйы дӕр мӕн афтӕ у. Мӕ зӕрдӕйы уын стыр бынат и, фӕлӕ хъыгагӕн иу абон хъуамӕ ссӕуа. Мӕнӕн дӕр зын у, ӕхсӕн дӕр зын у, Дженни, зонын ӕй, развӕлгъау. Фӕлӕ хъыгагӕн Георгий Дывыджамӕ лӕппу, хатыр. Георгий хорз лӕппу, тынг дзӕбӕх лӕппу, фӕлӕ куыддӕр зынын уыди зонынӕй. Мӕхсӕн дӕр хуфтӕ зын у, мӕ кӕрон ардӕм ссыди, фӕлӕ джындӕр гӕнӕн нӕй. Ерынӕй дӕр зӕгъуны. Абон ничи. Абон дывиттӕстӕм. Дӕротдӕр цыди. Инназ Георгий цъус фестырдӕр мӕ инназ ӕрбассу. Абон, хъыгагӕн, мӕ къурдиосӕвджин Икъоты Мадинӕ. Тынг хорз чызг мын у алцӕмӕй дӕр, фӕлӕ ӕз ма иу хатт зӕгъон, иу лӕцӕт охӕвтӕ уарзын. Мӕнӕ Ӕз Георгий нӕ уарзын. Ма лӕугыццыл. Мӕнӕн чи зоны, сымахӕй зындӕр у. Чи зоны, нӕ фӕлофтӕ вӕййын бойда. Уый тыххӕй мӕ иу къуырийы мидӕг мӕ дыууӕ къуыримӕ, ӕртӕ къуыритӕ мохвемӕ иу бинонтӕ свӕййӕм. Кӕрӕдзийӕн нӕ хъыг дӕр нӕ олсы дӕр устӕккӕ иумӕ вӕййӕм мӕ мӕнӕн вӕййы тынг зын, ӕппӕты зындӕр. Фӕлӕ абон офтӕ рауади. Мӕ домӕнтӕм гӕсгӕ мӕнӕ мӕнӕн уыдон абон нӕ сарӕзта. Уыцы гыццыл уыцы зарынты тыххӕй дӕр загътон, афтӕ рауади. Куыд зын у? Мӕнӕн тынг зын у, мӕнӕн мӕхицӕн дӕр у тынг зын. Бузныг ын. Тӕрхонӕн. Ныр та стыр бузныг зӕгъӕм Дуркусӕн завод Импульс ойӕн. Нӕ сӕйраг статуэт кӕнын дзырдӕн кӕй цӕттӕ кӕнынц, уый тыххӕй. Ныр организатортӕ сӕ барӕй спайда кодтой ӕмӕ Борсӕг проекты баззад. Икъоты Мадина дӕр проекты баззад. Нӕ поэзи дӕр ӕмӕ нӕ хӕдистӕ дӕр тынг рӕсугъд ӕмӕ фидар сты. Фидар у телепроект «Дзырд дӕр» ӕмбӕлдзыстӕм та Хуыцаубоны, ныр та хӕрзӕхсӕв.